أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hii ni majlisi ya sura. Hii ni sura muhimu katika Qur'ani, na chiangalia ina ya sura hii huvilo Al-Furqan. Al-Furqan ni moi katika maina ya Qur'ani, ni moi katika maina ya Qur'ani, na ntako sura ingie katika Qur'ani ivilila kaina katika maina ya Qur'ani ila ni sura hii, na mujitu subhanahu wa ta'ala mudai hudorsato maina ya sura huwa yimu apo maana khasa ya kusudililo wa iko chintu sirri, na ifasiriwa kilima ya furqan ni chintu lawanganyo. Alfurqan ni kulawanganya, na khadru fahamua kukuwa ni kulawanganyo wa haqi na batili. Sura hii manzobe hanza kilima ya tabaraka, ni sura mbili ziko kwa Qur'ani hanzizo kilima ya tabaraka. Tabaraka humaanishani maana baraka zini nyingi na ni mkuu mujitu. Na hapa hadiye tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Na hapa changaloa mujitu na kuhada kwaye maana ishikize Qur'ani, maana Qur'ani ndio baraka, baraka ziwe nyingi katika baraka zikwaye chishikilize si Qur'ani, na Qur'ani pela sifa hapa itakodoa Qur'ani tu yadila furqan, na honya kwa hapa Qur'ani hapa inakutoa ishara sifu katika sifu za Qur'ani kwa kwa hulawanganya haki na batili. Ala abdihi, mshikilize abdi wake, na mtume kuvilo abdi ni maqamu ya tashrifu, ni maqamu ya ubudia, maana mtume ni abdi na ni rasul, haondolowi zaidi ya daraja ya rasul wala haishikizowi duna ya daraja ya abdi. Sasa hiyo muda mujitu delmeshezo hadi subhana alladhi asra biabdihi laylan ila almasjid min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Isa aya kanda inakodha mtume sallallahu alaihi wasallam hadi liyakuna lilalamina nadhira, dhukurile sababu yaye ishikiza Qur'ani, sababu yeko kwaye lilalamina. Alamina ni alam zote, maana alam hado ni alamu ya majini, alamu ya hayawani, alamu ya insi, lakini wantu hapa wanakusudiliwa ni insi na jini, ndio hupoa nadhiri. Lakini muda kwa alhamdulillahi rabbil alamin, hapo zimu alam zote, mainsi, majini, insi, simba, ngombe, mbuzi, zote hapo rabbul alamin. Lakini hapa nadhira na kudighira isa tabaraka alladhi nazzala alfurqana, nazzala changalowa imo farqi nazzala na anzala. Mashekhe wakhalifene hapa, wako wengine wahadire yu anzala. هو معنى كشكزوا كجملة iyo Qur'ani zima kajumla chintu anzala ni muntu kishikiza kama ramoi na nazala ni kishikiza ni kama mfano mingine wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'adhabi, maana najjaynakum najja imushidi imukati humaanishani mpete salama nokela na fir'auni habahaba iyo gargari habahaba khenililo gradual, lakini chwabe hadi anja ni kamara moi fa anjaynakum maana mudanin qarqishiwa fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna apo kemahima nokela na chiangala katika aya hii inakodhula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nadhiri na kuni bashiri, lakini kakhsani idhkur la nadhir intakudhukurwa bashir, ni kasabu sura hii ni bara'atul istihlali hii ni katika uslubu za wenye balagha mudawa na kodho hudhukura kilima mape inakonya maksudi ya khutba hiyo isanga muda muntu huwa nakunikahisho wantu marqadani wankula mdachi nikacho jadani alhamdulillahi alladhi ashraqat binurihi adh-dhulam wa qassama al-ajala baina al-umam chimaiza baada hapo dhukura chintu mape habari za kuzalowa na tanasul na iyo honya kwa ni habari za nikaha huo. Isa hapa sura hii ni sura nzima iniingie imo dighi anidhara imo nyingi kolko bish kasa hiyo ndiyo idhukurila nadhira. Iyo aya hiyo yakanda so ikudhalile mtume. Aya ya pili ni kwadani alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Hadiye mujitu ndiye na umulku ya kuzimu na anti na takfanya tana maana mane tana maana walam yakun lahu sharikun fil mulki tanao mshirika katika mulku wake mpeke humilko wa khalaqa kulla shay na kila chintu ndiye unzigo faqaddarahu taqdira fanyize taqdiri maana chade unzige chintu mape unze hayawani fulani fanyize taqdiri maana chai insha mahala bardi munze kalamna yae khadra kunshiriza ayi muntu unzila kalamna yae jisaye takhadro kinenza hayati isansi unzila nsi fanyiza kwa yahitaji kupiga nefu karka hawa sio lazima ma qadar kama yini kupiga nefu si lake khadir kun shamayini isa faqaddara taqdira. Isa aya kan rekod le mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ya pili nakodha ya mujitu na mujitu sifune hapa sifilila sifu ya kanda kwa aina umulku sifu ya pili kwa aina hana maana. Muntu zalla humilko kuzimu na anti yahitaji maana hayahitaji chawe khirile kwa mujitu na mulku takiwa kwa aina hana haja na maana chimaliza chiwaye mulku mbake yahitaji mshirika walam yakun lahu shariku fil mulki. Na huwa khalaqa kula shay kila chintu ndiye unzigo. Sifu hizi neze zitukurila hapa au makafiri sifu mbili katika hizi hukhira wo. Kwa mujitu ni khaliqi makafiri hukhira. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah. Ana sifu ya kaanda kwa aina umulku mujitu hukhira wo au makafiri. Lakini sifu mbili zimukati hawakhiri sifu ya kwa mujitu ntana maana. Na kwa aina tana mshirika hawakhiri lakini washtumika akhi zao takutambua kwa chwasish khiri ile kwa mtu huyu ndiye khaliqi ndiye maliki. Basi huwa tana haja na maana wala tana haja muntu kumshirikisha. Kwa ushiriki maana mshirika yahitaji baada aya hii hizi mbilize aya tatu nakodhega shubha nakodhega wantu au wapotevu makafiri. Shubha zao na jabu zao. Hadi wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Wahadiye wattetthe duna ya mujitu, watete ni watete maaliha wateto. Aliha niniyo? Aliha ni kila chinthu maaluhu, chinthu abudilowaho viloni aliha. La yakhluquna shay'an, isa au maaliha wao wateto ni lamna gani? Hawaumbi chinthu, maana nakuabudira zinthu izo zo hasikadiri kumba, ukadira kuwa ni mawaliyi wafiwa mu makaburini kawo, kadira kuwa ni malaika, kadira kuwa ni mitume, zote zinthu zinakuabudilowa hizi zote haziumbi. Mawaliyi hawaumbi, malaika hawaumbi, wote ni zinthu haziumbi. Hadini la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna, naho zunzila zinthu hizo Lata wal Uzza wote ni zinthu zunzila. Wala yamlikuna li anfusihim darran, hawamiliki ruhu zao dibu, maana ya khadiri kurebea ruhu zao dibu, wala naf'a wala manfaa, wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, wala hawamiliki yo kufa, hawakadiri mnetera muntu kufa, hawakadiri mhaisha muntu, wala nushura wala kumfufua muntu hawakadiri. Na mujitu dhukurile izi mpaka nushuru dhukurile au makafiri ukhira wako kwao au ilahi zao hazubli hawaubli hawalete hayati, lakini hawakhiri iyo akhera nushur hawakhiri wo, lakini wakabilila warashamanishiriza hapa chimaiza khambire wattakhadhu naqadire watete iwe magiza aya chimaiza dini waqo satana kudhukura baada ya hizi tatuze inakodhea maudhui ya sura nzima hii sitakumera mahala ntatu sitakodhela Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad takodhelowa sifu za mujitu na itakodhelowa wantu au wapotevu na shubha zawo. Isa aya baada aya hizo ntatu, aya ya nambari 8 inakodhela au makafiri shubha zao hadiye waqala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa aanahu alayhi qaumun akharun. Hadiye au makafiri wahadii Qur'ani hii illa ifkun nikoda illa ifkun, maana ni wanafakhi, ni wanafakhi isanifile maana ifkun maana maanisha wanafakhi na kujimaiza ikharifiu haqiqa iftarahu sanifiwe maana Mtume saa salam anashakaba kwa sanifiwe hashahu wa aanahu alayhi qaumun akharuna henda mumape kuza suali kuhada kakuwa Mtume saa salam ye tachaandika Mtume saa salam tachisoma kadir leh sanifa Qur'ani hashahu maana wantu wanamshakaba itakuwa ni majibu ni kwa wa aanahu alayhi qaumun akharuna au amakafiri wakabiga chintu wa dini wamgargarilo qaumu mbagi takfanya imenewe yo Qur'ani maana chize cho awadi Mtume menewe aminobi Mtume saa salam tachaandika tachisoma kasade wa aanahu alayhi qaumun akharuna faqad jau dhulman wa zura kwao kudhi kudhi i kodisho kwa mahalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namiwe kwa yeye kwa amini amiwe kwa yeye maana ya asadiqul amini shukuru lillah kena mshakaba jabu hii wafanze dhulmu na dhulmu ni nini maana ya dhulmu? Ni muntu kuweka chintu shokuwa mahalie wazura nako ni wanafakhi ni wanafakhi degesheza zur isagana tazwir forging muntu fanya forgery isa forgery ni tazwiri isa faqad jau dhulman wa zura au makafiri kwa kwawana kwa Qur'an ni wanafakhi Mtume sanifiwa na mshakabo na mtume na ibikano wote waona iyo wao nafsi zao wana iyo kwa mtume ni mwenye lilla ni mtume ni al-amin sadiqul amin kena mshakaba hii ni kuweka kodi kwa mahalie na muntu kuweka chintu kwa mahalie ni dhulmu hadi faqad jaa dhulma wa zura isa aya nzima dini wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa aanahu alayhi qaumun akharun maana wanafakhi iyo nakoda kwa indisa ni figo lakini haisi kaandika wamsaidie wantu wengine mahadi faqad jau dhulma wa zura mujiru ndiye kwa jibo wantu awa wanakuwa shubha wanasula kupoteza wantu adige kwa kwao se dhulmu na zuru zur ni wanafa kudegesheza chuma nako kabe shubha ingine. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها. Wahadire hizi zote ni stori za anthu zamani andishire na emerele gursete fahiya tumla alayhi bukratan wa asila hadiye wanakuyaratelowa fijiri na igoni. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض. Isa baadaye wantu ama kafiri kweta shubha mbili hizi amuntu hatuche hade kwa hadi Qur'ani ni ifki wa hadiye msaidio ni wantu mbali mujitu kapapa mbe wajibika hade kwa ni dhulmu na zuru na ko kabiga de asatiru alawalina kitadabaha kwa gursi tajabuza wa zamani. Isa hapa mujitu na sallam tuza mtume sallallahu alaihi wasallam kumtuza qalbi hadire mujitu namba mtume sallallahu alaihi wasallam qul hada anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard. Mujitu rasul mtuza mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwa ndimita kujibigo wantu awa shubha zao zisikhumurgishe endra wajibe waambie anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard. Ishkizo qur'ani hii ni ona iwo sirri katika kuzimu na nti isapa kai hadwani mujitu ndiye ishkizo qur'ani kaambiliwa mfano kaambiliwa anzalahu llahu sara kwa nguvu kodhiya muskaibe mujiru daiman subhanahu wa ta'ala katika qur'ani mubalagha mujitu ka lugha ndiye maana chunzigosi ne ndiye iwo lugha takukodya mujitu hado illa huwa taku chintu chingine better lamna ye hadigo the best expression ndiyo huo. Isa kwa mujitu hadi ya'lamu sirra faida ni hapa intakwadwa ni mujitu ndiye ishikizizo yadileni oyo na iwo sirri katika kuzimu na anti ndiye ishikizizo hapa humaanisha na kabila wa makafiri maana mujitu na iwa sirri yinu nina iwa kwa Qur'ani ni haki lakini na kuinkira Qur'ani hii isa madamu nina iwo bas iwani o mwenye sirri ndiye ishikizizo na ko mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad mtume Muhammad kwaye maana nakodha hakodi wanafaki lo kakodha wanafaki lo hashahu sulkwa maana mujitu fedhehege isa hadi alladhi ya'lamu sirra fi samawati maana o manyane o sirri ndiye ishikizizo chimaiza hadi innahu kana ghafura rahima na kho chimaiza na kuwakumbusha makafiri na kuwafungula mlango wanasilime wanaete toba hadi mujiru ndiye hughafirilo ndiye hurehemu maana ncheta toba takhfinika khalta zinu na takhin rehema khin adhibi na baada hapo wasilimie baadhi ya makafiri masahaba we wingi basi wahadire na koka bishubha nyingine وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك. وهدين mtume huyu kwaenda kuja na kuja na yeye kama Adamu henda sukuni maanaye mara henda kwa chintu huza maanaye khadirai kwa mtume ni kama situye huja kuja henda huga chintu huza fanya biashara hutasawarai kwa uni mtume maanaye ni kama wo ongoni kao amine kwa mtume ban lazim kwa kama malaika hata katika mahala aya zingine dani waambile maana ikashikizwa malaika mujirojibie katika sura nyingine waambie maana loka wa ntiwa kwa malaika sio kwa natukuzwa malaika nao tumiliwa kwa digia basi maana hapa wanakuhada jabu hizo mahadini laula unzila ilayhi malak loka ishkizwa malaika fayakuna ma'ahu nadhira wanahtoma suggestion hapa dika ishkizwa karshmana na mtume malaika sallallahu alaihi mtume karshmana na malaika kawa nadhiri kama ye kisa maadamu sura manzu hadira liyakuna lilalamina nadhira hapa isa aya ina kurashiriza li fayakuna ma'ahu nadhira nadhiri kawa wawili malaika na mtume hiyo ni suggestion ya wantu makafiri na kwadi au yulqa ilayhi kanzun kaitaliwa kanzi yani treasure au takunu lahu jannatun yakulu minha ambo kawafanyizwa migundra.